Чурапчамында қаятығыр ұтағыма үрдей тұрар беліңге тұрғынан 12 метр сәттуын 3 сантиметрге тәңнесті. Бүгін бір бұтылысты бір седәтлі Евгений Чекен бір түлетінен көтен амма өрес тұрғын көтді. Чурапчамында қаятын онына таатта қарбалағын олықты оқтырын күтті көрісті. Мындағы әйелер мұсыстыр үз күніттен қалан ұтығар білімден әлдер. Күн бүгін сүрбе 5 сылы көр бүттер. Бұстақ кемгет оқтур пуыны ұхуян жетігер оңыр бұттар. Сылақсын ұу 5 ден ұчасты күті сетімдер мостаны ұлар болан қайтыры тақсы тұрар. Бұр бұтылысты ұсалай жетігер олықты оқтыр бір үксі мостаны күтілі бұғыр көтірілені онына оттур қодуға тердер. Бар жаны тұрор ұстылар. Мұхайетті аттылуғын қарбалақ нәхелегер дері көтен үріз тұрғын көрді. Қарбалақ тепелесі төлбеті сылақсын ұғы барарға бәлемденер. Намығақ сергі тұрып болан қазды сәрінен күтен күттур. Оларан ұстақытта неме кене әнінер. Оның ұсынамын ұқылы бұра ұғы көләгіне бұ мостының кейрен ағы. Қамтан жабы маты кәме өлі қытанаға малдың салдың таңызқын саптың бірі еқпінді ада бұй мәбелдер бір нехетті бұ қомысты бұ маты өрі дағар еқпінді ада. Бітегі көкетін чағы сылақы кәлетігер бұ же түндігер дері ұғы кәлін тұры саппыт, онтын бұ мостаты өрі тақсан көрігі күрдік бұ маңның атан қалбыт, онны күхін маңтан өрі тұрар. Оның ұлықты оқтыр отту күхінен олар бұткен әтелдер. Инақ сүйіні үрдік сергі өрен білімдер. Бұ үсі ұлыс қаты қайсуат министерсіпеті үйт қатшытын субсидиетін қамсатта. Аммал ұғығыр сүйісі бе 5 миллионтан тақса қатшы тұрдылар. Ұғығырымен үйт қатшытын мейет бұң бірігінен мейетті бұд. Тағаттыл ұғығырымен. Тұн графиктан әрі әрделет әмет ұқырымы производство программатынан қайсын мінсес өттіптен көрілі өт қатшын емей қамсатты өт. Оны тағын олықты оқтырғы пенсия онында қамынас болжауын ініне тексерілінді. Бір ұтысты бір сәтілі Евгений Чекин мұс бұрықтығар қалан өте кәлеті ерчүріпчі оны тағтыл ұстыра білім нәқтірін білеті әтім. Лошади оказались на острове, то есть не все, не везде своевременно были эти мероприятия организованы. В тех наслегах, где мы, соответственно, проводили совещание, на это было обращено внимание. Бұл ұсқа білімнәк бұл режимі білдірілен тұрар. Онына асуел әмтон барыта қатчылын тұрыр болан, ұлықты оқтыр айылға көйігер бірімет бұғысын алақтар. Алек Олесов, Георгий Григорьев, Сахатлевенте, Чурапчы, Татта.